Aitäh, hea juhataja, auväärt volinikud, linnavalitsuse liikmed. Ma olen ettevõtja ja juhtimise õppejõuna näinud elus õige mitmeid strateegiadokumente. See dokument, mis täna siia meie ette toodud on, on küll kõike muud kui tõsiselt võetav strateegiadokument. Veel vähem on tegemist plaaniga, mis võimaldaks kuidagi moodigi tõsiselt võetavalt Tallinna linna IT-valdkonna arengut kavandada. Minu nägemust mööda peaks üks hea strateegiadokument täitma vähemalt kolme ülesannet. Esiteks teadvustama tänase olukorra või siis lähtepositsiooni, teiseks püstitama eesmärgid ja nende kavandama nende eesmärkide saavutamiseks tarvilikud tegevused. Nii need eesmärgid kui tegevused peaksid olema mõõdetavad ja me peaksime saama võrrelda miskisuguseid tänaseid indikaatoreid ja nende sihtväärtusi mingisuguste sihtväärtustega tulevikus. Ja kolmandas järjekorras peaks üks strateegiadokument ütlema meile midagi ka selle kohta, kuhu kontsentreerida ressursid, mis teadupärast on alati piiratud, ehk siis tegelikult andma mingisuguselgi määral aimdust, mida me teeme ja mida me ei tee. See dokument, mille täna linnavalitsus saali toonud on, ei teadvusta lähtepositsiooni, ei püstita mõõdetavaid eesmärke ega kavanda tegevusi nende eesmärkide saavutamiseks, ega anna aimdust sellest, milliste prioriteetide raames, kui palju ressursse järgmistel eelarveperioodidel kavandatakse kasutada. On üsna kahetsusväärne, et abilinna peal puudub strateegiline visioon linna IT-valdkonna arengutest või vähemalt ei soovida seda visiooni meiega jagada. Eelnõu seletuskirjas on üheks arengukava eesmärgiks toetada Tallinna linna majanduse arengut. See on ääretult ambitsioonikas siht, see on kogu Eesti kontekstis väga oluline, mida ja kuidas Tallinn teeb. Tallinn annab teadupärast suures plaanis koos Harjumaaga 60% Eesti SKT-st, circa 60% Eesti tööhõivest, aga see arengukava ei räägi meile mitte midagi, ei tootlikkuse tõstmisest, ei tööhõivest, ei ekspordi kasvust. Ma küsin, kuidas peaks siis selle arengukava raames Tallinna majanduselu arendama või edendama. Samuti on see dokument väidetavasti kooskõlas Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi Eesti infoühiskonna arengukavaga aastani 2020. Ma küsin, kuidas on kooskõlas. Meie arengukava ei püstita mitte ühtegi mõõdetavat eesmärki erinevalt Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi arengukavast, kus on määratletud nii tänane lähtepositsioon, püstitatud eesmärgid, kavandatud tegevused, kui ka öeldud, mida me teeme ja mida me ei tee, kuhu me kontsentreerime oma ressursid. Volikogu esimees ütles, et Tallinn on olnud väga pikki aastaid maailma kõige intelligentsemate kogukondade hulgas. Minul ühe maailma kõige intelligentsema linna linnavolikogu liikmena on tõeliselt piinlik, kui see dokument täna volikogu saalis vastu võetakse. Ja nüüd me võime lõpuks küsida, mul on jäänud aega 20 sekundit, miks sellised paberid siia meie ette jõuavad. Ma väidan, et tegelik olukord on see, et linna valdkondade, sealhulgas IT-valdkonna juhil, puudub tegelikult igasugune võimalus prognoosida seda, milliseks kujuneb järgmise aasta linna eelarve. Ma palun pool minutit lisaks.
kahjuks ma ei saa selles etapis just. Aitäh. Ja sellises olukorras, kus linna allasutuste juhtidel puudub võimalus mõjutada linna eelarvet, puudub neil tegelikult ka võimalus oma valdkonna tegevusi sisuliselt planeerida. Ja seda esitatakse meile dokumente, mis ei ütle päeva lõpuks mitte midagi ja meie ei peaks neid dokumente teps mitte vastu võtma. Aitäh tähelepanu eest.